Joconius Musingwire omuhangu omu by'obuhangwa kandi orikukurira ekigombe kya NEMA ahabw'ekyanga ekya Burengyerwa-izooba naagira ngu emiti egi yaaba yaabyirwe neeza kumaraho abarikutaahirira omugyera ogu. Gavumenti z'ebyanga zikaheebwa omwoga gw'okureeberera eby'obuhangwa kwonka obumwe noshanga entaahirizi ziri omu byanga byabo kandi bataine eki barikwenda kukora mbwenu nitwenda ngu gavumenti z'ebyanga nazo zitemu amaani. Aha nshonga y'emiringo etairweho kurinda eby'obuhangwa, Musingwire naagira ngu sente ezirikubaheebwa ni nkye munonga. Omurimo gw'empiiha gukiri mukye ahabwa okugira ngu enki ngu gutukwase omu kuheereza obuheereza bw'okurinda eby'obuhangwa. N'ekindi abandi nibenda ngu kitandugaho. Effects are biting everybody. I don't know whether there is anybody who comes from Isingiro, but in Isingiro this year, this year, this very year, we have received very little rain, very little. Besides the planting of trees and all this activity, I believe that it is every individual's responsibility to conserve and preserve our environment. Richard Kanusu, omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City North kandi owaaba ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu naagira ngu bimwe aha bintu ebirikureetera abantu baataahirira ebisharara n'enjara. Kanusu yaagira ngu ekyakorwa eriizooba ni kikuru kandi nikihikiiriza ekiragiro eki mukuru w'eihanga yaateireho aha by'okurinda eby'obuhangwa. Our environment is connected to hunger that is really devastating the world communities. So food security is so much connected to the, how we manage the natural resources. Activity of today re-echoes the efforts of the President of the Republic of Uganda on the directives of management of wetlands. Amakuru ga Shakwa Adolf Ayoreka.